Hello, tuni Kuki Channel ve jouse nabonuvin lemna hiuvin. Tunia hi Taiwan le China chungchang hin seikit u hitin. China ho hin amaho warcraft ti ho vel ahilouva ahile vanleng aircraft ho hi Taiwan lang mano in ana leng uvin, aban le vanleng ho, galkapna vanleng warplane ho jong hi 100 lang Taiwan chunga hi ana lensah uve ti jong chu mu ahin. Hiche ho news ho hi ivet na ahile chun kichat um lheh jeng ahin, adihsetna chu China hi gahet thei dinga war a jong a number thumna lang ahin, athumna a, vannoi leiset a hatlah a jong athumna a pang e ti jong chu mu ahin. Ahinla Taiwan position hi ivet na ahile anoi lang peh a um ahin, aban a hiche hi gam neocha khat hi nalai ahin, khuti tah a develop behseh jong ahi naipon. Hita chu China hin anop mai le ni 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 thum kah a jong akhopi jouse hi achai jeng thei thil ahin. Ahinla hiche Taiwan tosot hi tuletu a hi tam ahin. Phat masa a jong chu ina sei tauvin, US ahin, aban le UK ahin, Australia ahin, Japan ahin, India ahin. Hita chu amahon jong warship ho jong hita chu South China Sea langa ana kitol uve ti jong chu ina seisau ahin. Ahinla tua hiche ana kitol lai uva pat a iga hisap mai le chun sot mong mong ahitan. Hiche na chunga chu US in avaihop dan, Afghanistan a avaihop dan ho avet uva ahile chun Taiwan ho jong hi tahsan behseh lou, US ho chunga hi tahsanna hi um behseh lou dan ahitan. Hijeh a chu Taiwan ho hin news jat chom chom ho a jong chu ivet na ahile vannoi leiset a ahat deu deu ho koma jong hi panpina athum uve ti ho jong chu mu ahin. Hiche na chung chona tu chunga hi China hon amaho gam chunga vanleng ho agalensah u hi Taiwan ho dinga hi kichat um tah ahi ti jong chu mu ahi kit in. Abana hi news jat chom khat hi gave kit leu hen, janhi mama a jong chu China ho hin aircraft ho hi 52 lang hi Taiwan khopi chunga hi ana leng uvin, ana kijot le uvin, hita chu phat sot tah ana leng le uve ti a jong chu mu ahin. Hijeh a chu Taiwan jong hi tua hi kicha lheh jeng ahitan, akicha jeh uva chu hichea hi amaho hin aseina uva chu ahile jet fighter ho hi tampi ahung lengin, aban le jet fighter keu hilouvin bomb lhahna thei vanleng ho jong mangin hiti chun ahung leng uve ti a jong chu ana seiyuvin. Hiche bomb lhahna thei ho hi bomb meimei lhahna vanleng ho ahipon, missile ho vel kap theina hel vanleng ho jong hita chu ahung lensah uve ti ahin. Taiwan hin galvan langa hi gasei leu hen, neocha khat, galvan jong hi khuti tah a develop behseh lou ahin, ahinla China chu gahet thei dinga chu tui chunga jong lhei thei, lei chunga jong lhei thei, hiche ho tobang galvan manchah ho jong anei u ahin. Hiche Taiwan hi ga nunglah ding tiu hen lang le chomlou kah a chu anunglah jeng thei diu ahin. Hijeh a chu tua hi Taiwan hi kicha lheh a, aban le ama hin adihsetna Australia ho henga hi panpina ana thum e ti chu mu ahin, hiche laiya jong hi imu diu ahin, Taiwanese Foreign Minister pa ahin hiche. Aman aseina a chu tua hi China hon warning ahin pe jing uvin, aban le Australia ho hin nin kithopi uvin ti a chu asei uvin. Australia hi ipi bola atum beh a Taiwan hin athum ham ti ahile, phat masa chu ihet diuvin AUKUS ho jong ana sign ho jong ana bol u ahin, AUKUS a chu US jong jao, UK jong jao ahin, ahuti ahile chun superpower len tahtah ho jong jao ahiuvin. UN a jong alamkai lang ho ahiuvin, amaho hi hita chu alamkai lang ho ajao uva ahile chun ama jong hin kinepna chu anei ding ahin, aban le Taiwan le Australia relation jong hi ichan ham khat na hi hoi ahin, gamdang ho sangsanga jong amani gam kikah a hi relation ho hoitah a um ahi jeh a chu Taiwan jong hin tu chunga hi Australia ho henga hi panpina ana thum e ti jong chu mu ahi kit in. Aban le tu chunga China hon athah beh a Taiwan hita ahin sugenthei kit uva, warning ahin pe uva, ahilouleh ahin kichatsah u hi ipi jeh ham iti ahile, ajeh hi ni le thum lang um ahin, khatna a chu gasei leu hen, India le Taiwan in phat masa a chu trade deal ho ana bol uva ti chu, chips ti ho, chip ho hi, hita, electronics a kijang thil ho hi, computer hihen lang ahilou le project jat chom chom a jah thei chips ho hi Taiwan a kona hi produce hat mong mong ahin, hoi mong mong ahin, chip sem langa amaho hi them u ahin, hiche jeh a chu India le Taiwan jong hin deal sign ho jong ana bol uve ti jong chu mu ahin, deal ana bol, dealing ho ana bol uve ti ahin, ahinla hiche chu confirm tah a sign bolna vang chu um nailou ahin, hijongle millions of dollar, million ijat ham khat ho dollar hi Taiwan le India hin contract sign ho jong bol ding tia chu kihoulhahna ho jong ana nei uve tia chu, ana kisei ahi, news ho a jong chu imu diu ahi. Hiche ho jeh a jong chu tua hi India jong hi gah het thei dinga chu China against ahin. Hiche China hitaleh lang, hiche India hitaleh. Tua China dou hi India, amasapen a chu India ahin, anina a chu Taiwan ahi kit in, abana Japan ahin, hita chu aban bana um u ahin, hiche na chunga chu India le Taiwan hita chu ahung kikhut jop mu vai le chun, ichan ham khat amani relation hung hat hen lang le, injo khat le, khonung le Taiwan hi ga kisuboi kha hen lang le, India jong hung jao thei, ahilou le gamdang ho jong hung jao thei ti chu ahi jeh a chu. Tua hi amaho hin Taiwan ho hi gihna nasatah anei uvin, aban le aphat chenga hi, asugim uve tia jong chu mu ahin. Hita chu, China ho jong hin, Taiwan toh gamdang ho ahung kikhut jop ma ahilou le Taiwan toh gamdang ho relation ahung hoi ding hi adeilou ahi ti jong chu hettheina diuva iga sei u ahin. Phat masa a jong chu Taiwan hon minister pan ana seina a chu, hiche chip supply chungchang a hi China in Taiwan hi pressure hin pe mai thei ahi. Hichea jong hi ihet them diu ahi tia chu ana sei u ahin. Tua jong hi hita hi China in Taiwan ahin pressure jing ngai le chun hiche deal ho jong hi hold a ikoi phot diu ti chu, chomkhat ingah phot u ngai ding ahi ti chan geiya jong chu news mu ahin. Taiwan ho hin agam u khuti tah a develop ahilou le China dou jou mi ahilou jeh uva chu amaho hin gamdang hon apanpi lou vai le, China chu amo khoi jou lou ahin, hijeh a chu amaho jong hin akicha uve ti ahin. Hiche chip seh seh jeh a chu, China ho in Taiwan hi alah got jeng u ham ti ahile, hidih lou ahi, hiche seh seh hilou ahi. Phat masa langa jong chu ihet diu ahin, US a jong ambassador ho, embassy ho jong chu Taipei tilouvin Taiwan embassy tia phondoh ding ti ho jong ina sei u ahin. Aban le European gam a gam neocha khat in jong hita chu, doudalna ho, China doudalna ho ana nei in, China made phone ho jong peimang uvin ti chan geiya jong chu ana sei u ahitan. Hita chu China hi Taiwan jeh a hi gamdang jat chom chom in jong hita chu against a ahin bol phat na chu amaho hin tua hi Taiwan hi akisuh kichat louva, ahilou le Taiwan hi akisuh thip louva ahile chun, power nei dang dang ho toh hin hung kijop khom khom henlang le phat khat le, atum beh a hi hung um tah tah ding ahi tia chu amaho jong hin kichatna anei jing u ahin. Hiche laiya jong hi gah ve kit leu hen. Taiwan Embassy US a jong chu, US hon, summit aum teng le, hita chu, Quad Summit aum phat le, kiphondoh pi ding nahiuve tia chu ana sei u ahin, Taiwan in jong hiche Quad Summit aum teng le, Taipei hitalouvin hichea hi imu diu ahin. Hiche Taipei hitalouvin Taiwan tia hi neikhel peh uvin tia jong chu thumna ho jong US koma jong hi ana nei ahin. Hijeh a chu, tua China ho jong hin hiche ho chu ahin bol tah tah diu ham ahilou ahile, tua US ho hin, Taiwan ho hi a support jing ding ahi ahile chun phat khat le hung boi ding ahi tia chu, ahet jeh uva chu amaho jong hin hita chu China ho hi aphat chenga asuhboi u ahi ti jong chu mu ahin. Hiche keuseh chu hilouvin tua jong hi, news dang khat gah ve kit leu hen. Hichea US hon ipi sei uvam hiche chungchang a hi tia ahile, mi tampin question jong inei mai thei u ahin, hiche tobanga, thu aboi ahile US in jong phat masa a patna hiche lang South China Sea lang hi focus abol jinge natin, tua hi ipi bola amahon hicheho chu adoudal theilou ham, ahilouleh atin theilou ham ti ahile, US hi phat masa laiya leader ho chu tobang chu ahi tapouvin, tu chunga leader pau hi worst leader tia jong kihe ahi. Leader lah a jong leader lah lou khat akilhen kha u ahin. Hijeh a chu tu chunga hi US ho chunga mipi kinepna ahilouleh vannoi leiset a country jat chom chom kinepna ho jouse jong hi adown tai ti chu mu ahin. Ajeh chu tu chunga Joe Biden in vai ahop ma Afghanistan gamsunga jong aman aseina a chu ahile, lakh thum lang sepai hi Afghanistan a kisemdoh tan, tuin kidalha jongle ima tiponte tia asei jou masanga ahita chu, aman US Army ho alahdoh chai masanga gamsung hi gangtah a Taliban hon ahin capture pai uva, hiche chunga jong chu imacha alo theilou ahin. Ahile Taliban ho hi hiche tobanga chu ahung hat thei ahile, koiin ahin supply a, koiin ahin tosot ham tile Pakistan hi kit ahin. Hiche Pakistan chung jenga jong amahon sanction cha jong koilou, amaho hin thingnoi kithopi ahi ti a proof ijat ham khat amu jou nung uva jong Pakistan chunga hi sanction neocha jong hita chu apeh ngamlou ahin. Lamkai dang henlang Donald Trump ho vel ahilouleh lamkai alui ho chu ana hi henlang hile chun, hicheho jouse ijakai solve abol thei diu ahin, ahinla tu chunga US President Joe Biden hi lamkai dang ho toh akibang poi. Hijeh a chu ama vaihop themlou jeh a hicheho thil ho hi hung soh jing ahi ti jong chu mu ahin. Hijeh a chu tu chunga Taiwan ho jong hi US chunga akingah nau hi ichan ham khat na dai ahitan, tu chunga jong chu alim dol tah a chu, ti chu power dungjuia chu ihin vet na hile asangpen chu US ahin, panpina athum nom uva jongle US koma chu athum di dol tah ahin, ahinla US dalha amahon Australia henga hi panpina ana thum e ti ho jong chu jachat um tah ahin. Australia chu world tua defense langa chu gavet na hile, amaho position ijat na pang ham tile anoi lang peh a pang u ahi bou chu. Anoi lang peh a pang u ahin, ahinla tua hi Taiwan in hita chu anoi lang peh a pang ho koma, asangpen pa koma thum louva, anoi lang ho koma panpina athum thei ahile chun US chunga hi amahon kinepna anei tapouve ti jong chu mu ahin. Aban le amahon statement abol kitna khat nu hi gave kit leu hen, hiche Deputy Defense Secretary nu ahin. Ama hin ana seina a chu ahile, statement abol u hi akikhel deh poi, aman sei henlang Joe Biden in sei jongle alamkai chu Joe Biden ahin. Hiche Joe Biden in asei sei chu asei ding dol ahitan aman jong. Hichea amahon statement abolnauva chu ahile ipi sei uvam tile, "We have commitment to Taiwan." Na, hichea hi keihon commitment Taiwan chunga kanei uve, aban le US is helping Taiwan tia jong asei u. US in jong hita chu Taiwan hi akipanpi in, amaho le amaho ki defense theina dinga hita chu US in support kibol ding ahi tia jong chu asei kit. Hiche lai gave leu chu amaho le amaho ki defense na ding ati ahile chun amaho akichom seuve tina ahi chu. Tu chunga jong 100 lang min hita chu gam khat chunga, gam khat in vanleng hin lensah ta. Hiche chunga jong chu US in thutanna anei theilou ahile, tu chana jong hi Taiwan in ichan ham khat na thumna jong ana nei a, panpina ho jong ana thum ahin, ahinla Taiwan khopi sung, Taiwan gamsung mong mong a US Army khat jong akimu naipoi ti jong chu mu ahin. US Army ho hi gamdang jat chom chom a jong namu diu ahin, ahinla hiche Taiwan aboina pen a hi US Army khat jong aumpoi ti ahin. Hiche Turkey hon news dang khat na aseinauva chu ahile US ho hi terrorist support ahi bouve tia jong ana sei u ahin. Hiche chana a oimona chung uva jong amahon clarity jong imacha donbutna jong anei lou u, ahilouleh keiho hin hiche thingnoi ho chu ka support pouve tia seichetna jong ima anei lou e. Hita ngohna nei ho chu apom dan a hita hi um toto jing ahitai. Hijeh a chu US in jong tu chunga statement ahin bolna ahi, Taiwan chu ka support uve, Taiwan chu amaho le amaho aki defense theina diu, akivendoh theina diuva chu keihon ichan hijongle support kabol diu ahi tia chu asei uve. Hichea hi Taiwan safe na dinga chu keihon ijakai responsibility kalauve tia hi seilouva, amaho le amaho akivendoh theina diu capability chu bolpeh ding kahiuve ti joh ahi aseiuve ti jong chu mu ahin. Hijeh a chu China jong hin tua hi US ho weakness hi chance lahna anei a, hitia chu gam khat chunga chu a jet fighter ho ana lensah uvin, ana kichatsah uve ti ho jong chu mu ahin, ahinla, hiche vanleng ahin len uva hi bomb ima chu ana suhset na ho chu akimu pon, bomb ana kapna ho ahilouleh mipi ana suhgentheina ho chu akimu pon, hijongle gam khat chunga gam jat chom khat vanleng ja lang hin kitol kiti bang chu, hitia chu nomtah a hung len thei uva, safe tah a anung lhun kit thei uva ahile chun, hiche gam ho chun imacha alo ngam pouve ti chu photchetna ahitai. Hijeh a chu tua hi Taiwan ho chunga hi imacha bomb ana lhah lou vang uva chu Taiwan ho hi kicha uva, injouva amaho foreign minister pan aseina a jong chu gave kit leu chu amaho jong hi prepare for war ti ta chu. Hiche amaho jong hi tu le tua hi gal bol dinga kigongsan aum uve ti jong chu mu ahin. Hitia chu aphat chenga hi amaho hin, China hin itile attack ahin bol ding ham tia hi kiging dem a hi um u ahin, hijeh a chu gamdang ho henga jong hi panpina hi athum uvin, Taiwan nin panpi uvin, Taiwan hin safe uvin tia hi amaho hin gam jat chom chom ho henga jong hi, panpina ho hi athum uve ti ho jong chu mu ahin, hetthem diu katahsan in, China hon vanleng ijat ham khat hi, Taiwan khopi sunga hi ahung lensah uvin, hitia chu Taiwan ho ana kichatsah uvin, ahinla gamdang hon imacha seithei pouve ti ho jong namu ahin, hitia hi US in apanlahna ho, amapohna ho hoitah a, hitia chu agat jou louva ahile chun phat khat le mipin US kichatna ahilouleh US atahsanna ho jouse jong hi hung mangin tin, China ho joh hi super power a hung pang ding, a number khatna hung pang thei ding dinmuna jong hi aume ti jong chu mu ahin. Hiche nachonna chu China ho hin war gup, gal vel gup bol dinga hoitah a plan abol ho jong chu hung success thei thil aum tai tia jong chu news ho jong chu mu ahi. Hiche chan chu neokhat, China ho vanleng Taiwan khopi sunga alenna ho, iga het theina diuva neokhat ihin sei theiu hintin, tuni Kuki Channel ve jouse nachung uvin kakipana kahin phong e.